Dakulang tabang para sa 18 anyos as in grade 12 student na si Homer Biñas kan Barangay Kawayan, Rapu-Rapu, Albay ang naresibi niyang 5,000 pesos na educational assistance hali sa DSWD Bicol as in Ako Bicol Party List. Istorya niya, sa pag-uuma sinda pigbubuhay kang sa indang ama, sa 8 magturugang, anong pasindang nagkaklase, kaya dakul na mga pagkakataon na pigkakapos ng gadsinda sa budget. Dako na po ning tabang sa kuya, lalo na po sa pagbiyahe sa bangka, pang araw-araw daw baga po. Pang pamasahe po kaya balikan is 25 pesos po. Tapos ang balon ko lang po is 50 pesos. Tapos dipisilong po budgeton yung kwarta, kaya dako na po ning tabang sa kuya. Kagianan man ang atod kang nasambit na asistensya sa mga magurang na may pigpapa-eskwela pa. Arog ni Tatay Roberto kan Barangay Manila, Rapu-Rapu. Sabi niya, may honoraryo man siyang nakukuha bilang barangay kagawad. Alagad kulang man ini sa oral daw nindang pangangaipo. Kaya nagtataga oro extra pa siya sa pag-uuma. Bintay mandaan na igwang siring na programa na nagtataong alalay sa mga siring nindang kapusman sa buhay. Medyo po depisil ta. So aki ko baga po nasa Cavite, tapos kami nasa Isla, kaya maski po depisil, nagtitios mi na lang po. Takulaon pong tabang po sa siring sa kuyang magurang sa aki ko po ining educational assistance na itinaw po kang Ako Bicol. Total na 540 estudyante hali sa isla kang Rapu-Rapu, Albay ang nakasabay sa payout kasudma sa Legazpi City. Sigun kay Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang Executive Director kan Ako Bicol Party List, saro sa mga pinaka-prioridad nindang maalukaraning pondo. Iyo ang sektor kang edukasyon. Hulita nagtutubod ang partido na ang edukasyon ang saro sa liabi nga ni makatalingka sa kadipisilan sa buhay ang tiusindang mga kababayan. Ang edukasyon na hiling ta kung paano mag-transform kisarong buhay. Ako nga ni bilang sarong patutuo na makuapo kisarong paraoma, aki kisarong driver as in teacher, na bago ang buhay dahil sa natawang oportunidad na makapag-eskwela. As in, kumbaga, duman ko nahiling sa kuyang potential. Nagpapasalamat ako sa tinawang oportunidad kan sa kuyang magurang. Siring man, kita bilang mga representante, as in, duman sa Kongreso, sabi ko na nga ni, I think one of the landmark bill that has become into law, a landmark legislation is the Universal Access to Quality Tertiary Education na nagtatao ki oportunidad sa lambang nagtitireos na estudyante na nakapag-enroll sa kolehiyo, sa mga universidad, pampublikong universidad, state universities and colleges, libre na sa tuition fee. Pigsyerto man ni Garbin, napadagos na mainguwasinda ninda Congressman Elizalde as in Congressman Attorney Jill Bungalon, ngani magduro diretso ang sa indang mga programa na maray ang pigtataong ambag sa estado kang buhay kan mga Bicolano. Mientras tanto, total na 533 naman na estudyante hali sa banwaning Daraga, asin panibagong batch hali sa isla kang Rapu-Rapu, ang natauan maning parehong asistensya ngunya na aldaw. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.